Kalau anak-anak Indonesia belajar agama Islam, maka yang diajarin pertama adalah baca tulis Quran, ayat-ayat Al-Quran, hadis dihafal, menafsirkan hukum-hukum di situ, kemudian memperdebatkannya. Banyak pesantren-pesantren kita yang melahirkan pendebat-pendebat, jadi agama menjadi ajang perdebatan, tetapi sedikit di antara mereka yang mengaplikasikan apa nilai-nilai dalam ajaran Islam. Ya, itu fakta. Terkejut sekali sampai saya lagi baring, saya sampai bangun. Sesiapa orang Malaysia yang tengok, saya nak tahu betul kah dekat Malaysia ini kita boleh komplain kah dekat pejabat mana-mana kalau Indonesia habis makan kita boleh merokok dalam kedai itu, kalau di Malaysia tidak boleh. Malaysia terhadap wisatawan. Gue lagi keliling-keliling di mall di Malaysia. Nah, enaknya di mall-mall Malaysia itu ya, sangat-sangat apa ya? Sangat-sangat friendly sama orang-orang yang datang bukan dari negara ini. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Merbat TV. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada kalian semuanya semoga disehatkan oleh Allah, dilancarkan rezekinya, dan mudah-mudahan senantiasa selalu dipermudah segala urusannya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke, seperti biasa nih, ada sebuah video. Kenapa Malaysia itu menjadi pusat perhatian para pelancong di dunia? Kenapa? Dan alasannya luar biasa. Banyak yang berbeda-beda sih, tapi memiliki dampak positif. Malaysia ini benar-benar ya indah, teman-teman ya. Kenyamanannya luar biasa. Ramahnya warga tempatan juga diakui oleh para pelancong asing. Dan bahkan orang Indonesia pun lebih enak tinggal di Malaysia dibandingkan di Indonesia. Kenapa, teman-teman ya? Oke, kita simak bersama-sama. Let's go. Saya orang Bosnia, rasa Malaysia lebih best dari Euro. Tahu kenapa Malaysia adalah tempat terbaik untuk saya dan kepada ramai orang luar juga. Sini semua buka 24 jam. Lapar, jangan risau. Mama ada, nak pergi pasar raya, nak pergi Dobi, semua buka 24 jam. Cuba awak pergi dekat Europe. Lagilah pada musim salji, semua kedai akan tutup awal. Pada hari Ahad, semua kedai akan tutup. Cuaca, sepanjang tahun cuaca tropika. Tak perlu risau nak pergi baju tebal, nak pergi beli boots, nak pergi tukar tayak kereta. Sepanjang tahun boleh je pakai slipper. Ke cuti, saya rasa tak ada negara dalam dunia cuti banyak macam dekat Malaysia. Sebab tu dekat sini. Yang keempat, di shopping mall, di stesen minyak, di taman rekreasi, hampir semua tempat mesti akan ada surau. So tak perlu risau kita nak solat dekat mana. Dan lagi satu, orang Malaysia ni memang peramah. Dia orang suka dan tolong orang. Agaknya, apa lagi kelebihan Malaysia yang saya terlepas pandang? Cuba share dengan saya. Kenapa? Menarik sekali, teman-teman ya. Ramah, ini yang penting. Karena jika tuan rumah itu ramah, maka pengunjung lebih suka mengunjungi tempat itu, yaitu Malaysia. Tiba-tiba Indonesia dan Thailand cemburu dengan Malaysia sekarang ni. Inilah kisahnya yang terjadi baru-baru ini. Tiba-tiba je nama Malaysia jadi bualan di Indonesia. Bahkan Thailand pun turut sama memuji prestasi Malaysia yang digambarkan sangat hebat pada ketika ini. Ini dilihat menerusi satu perkongsian video yang tular di TikTok. Dapat dilihat pengacara dari sebuah stesen televisyen Thailand mengupas lanjut berkenaan prestasi pelaburan di Malaysia yang luar biasa dan lebih kompetitif berbanding negara mereka sendiri. Bahkan mereka juga turut mengakui Malaysia dikira sebagai pesaing yang menakutkan dalam mendapatkan pelaburan besar dari luar negara. Malah mereka juga berhasrat jika negara Thailand mampu menarik pelabur asing untuk melabur di dalam negara ini, pasti akan menyumbang kepada aliran dan pertukaran wang yang positif seperti apa yang berlaku kepada negara Malaysia. Mana tidaknya Malaysia berjaya mengikut sejumlah pelaburan puluhan bilion ringgit dari syarikat teknologi gergasi terutamanya di dalam industri kecerdasan buatan dan pusat data berteknologi canggih di sini. Dalam pada itu, mereka turut membandingkan jumlah dana pelaburan yang diterima antara negara Malaysia dan Thailand. Secara puratanya, Malaysia dilihat memiliki pelaburan yang besar berbanding negara Thailand di mana syarikat terkemuka seperti Google, AWS dan Microsoft memperlihatkan pelaburan sekitar 1.7 juta ringgit sehingga
hingga 43 juta ringgit, sementara di Thailand hanya berjumlah 1.4 juta sehingga 25 juta ringgit atau paling rendah 862,200 sahaja. Selain menjadi hub kecerdasan buatan di sini, Malaysia juga memainkan peranan penting dalam membekalkan chip semikonduktor kepada syarikat gegasi yang berpengkalan di dua kuasa dunia iaitu Amerika Syarikat dan juga China. Malaysia kini dilihat sebagai harta karun dalam dunia teknologi. Dengan beberapa tahun ke belakang ini telah berjaya menarik beberapa pelaburan daripada syarikat teknologi terbesar dunia yang berpusu-pusu membina pusat data dan teknologi kecerdasan buatan AI di sini. Indonesia Harta karunnya dunia dong Malaysia ini. kata langkah Malaysia ini sangat positif untuk industri tempatan selepas laporan PNS Intelligence meramalkan pertumbuhan pesat harta karun dalam sektor ini dijangka mencecah 2.94 trilion menjelang 2030. Kalau dahulu Virginia Utara di Amerika Syarikat dianggap sebagai pasaran pesat data terbesar di dunia, bagaimanapun dengan permintaan yang semakin meningkat, rantau ini tidak mampu lagi memenuhi semua keperluan syarikat teknologi besar. Disebabkan itu, Malaysia telah dianggap sebagai destinasi utama bagi syarikat-syarikat ini untuk datang dan bekerjasama dalam membina pesat kemudahan yang menampung teknologi dunia moden. Lokasi Malaysia yang berhampiran dengan Singapura juga merupakan salah satu faktor utama kenapa syarikat-syarikat ini ingin melabur di Malaysia. Ranggu Salgami, Ketua Pegawai Eksekutif Preston Digital Group berkata bahawa pembinaan kemudahan pusat data di Johor bukan sahaja untuk keperluan tempatan tetapi juga untuk keperluan AI di peringkat global. Pertumbuhan pesat industri pusat data dan teknologi AI akan menjadikan Malaysia sebagai salah satu pusat utama yang akan membangun dalam masa terdekat. Ini juga membuktikan bahawa ruang kepada syarikat startup tempatan untuk mengambil bahagian dalam industri yang semakin berkembang dengan tumpuan yang lebih besar kepada inovasi masa depan yang lebih baik sambil memanfaatkan bakat baharu yang ada di Malaysia. Jika orang luar pun ada cemburu dan bangga dengan pencapaian Malaysia, seharusnya sebagai rakyat Malaysia kita harus bersyukur dan turut berbangga di atas pencapaian luar biasa kerajaan ketika ini. Friends of MCMC, demi keselamatan dunia cyber kita. Kalau anak-anak Indonesia belajar agama Islam, maka yang diajarin pertama adalah baca tulis Quran. Ayat-ayat Al-Quran, hadis dihafal. Menafsirkan hukum-hukum di situ. Kemudian memperdebatkannya. Banyak pesantren-pesantren kita yang melahirkan pendebat-pendebat. Jadi agama menjadi ajang perdebatan. Tetapi sedikit di antara mereka yang mengaplikasikan apa nilai-nilai dalam ajaran Islam. Ya, itu fakta. Di Malaysia. Wow. Ini ada Asfar ini. Saya tahu beliau ini luar biasa, suaranya merdu. Ini suara emasnya anak muda Malaysia loh. Gila betul. Weh. Malaysia ini patut Terkejut sekali sampai saya lagi baring, saya sampai bangun. Sesiapa orang Malaysia yang tengok, saya nak tahu betul kah dekat Malaysia ini kita boleh komplain kah dekat pejabat mana-mana kalau Indonesia habis makan kita boleh merokok dalam kedai itu, kalau di Malaysia tidak boleh. Mungkin saya dikira orang Malaysia, makanya harganya dinaikin. Buat kamu yang mau berkunjung ke Malaysia dalam waktu dekat, kemanapun kotanya ya, Penang, Kuala Lumpur, atau Johor Bahru bahkan, jadi dari Malaysia ada peraturan baru nih, yaitu harus wajib kudu mengisi MDAC atau Malaysia Digital Arrival Card sebelum kamu datang ke Malaysia. Jadi ketika sebelum terbang masih di Indonesia, kamu isi aja dulu ya. Ini sebenarnya sama kayak SJAC-nya Singapura ya. Jadi tinggal diisi aja, linknya ada di sini. Nanti kamu langsung isi semua data diri kamu dengan data sebenar-benarnya ya. Kemudian tinggal di submit deh, gampang kan?
Tenang, masih bebas visa kok untuk kita warga negara Indonesia dengan maksimum stay per sekali entry ya adalah 30 hari. 31 bulan. Nah, ada beberapa hal yang harus kamu lihat dan ingat nih. Yang pertama, paspormu minimumnya masa aktifnya adalah 6 bulan. Jadi kalau masa aktifmu paspor udah mau habis nih, udah 7 bulan, mending ganti baru aja dulu ya paspornya ya ke imigrasi. Nah, kemudian jangan lupa buat siapin bookingan hotel kamu lewat online travel agent apapun ya, atau mungkin lewat agen offline juga boleh. Yang penting udah ada hotel kamu nginep di mana selama di Malaysia. Kemudian yang paling penting adalah tiket pesawat pulang pergi. Jadi kalau pas lagi di imigrasi bakal aman deh, karena kita udah nyiapin semuanya. Hotel udah ada, MDAC udah diisi, dan juga tiket pesawat pulang perginya nih udah kita pegang di tangan. Gitu. Jangan lupa ya buat follow untuk informasi penerbangan dan travel lainnya buat kamu. Semoga bermanfaat. Let's go! Malaysia. Kenikmatan apa lagi yang kuberikan kepadaku? Jadi Malaysia, ketika Malaysia. aku masih statusnya pelajar di Malaysia atau mahasiswa di Malaysia, aku tuh kalau naik public transportation kayak LRT, monorail, MRT, bus, aku tuh dapat diskon 50% geng dari tambangnya. Itu tuh walaupun aku warga asing, aku ternyata dapat diskon 50% gara-gara aku mahasiswa. Jadi kalau kalian pelajar di Malaysia dan kuliahan kalian tuh ada di Kuala Lumpur, kalian wajib banget bikin kartu concession card Tas Enggo. Jadi tuh kayak gini, geng. Jadi tuh kalau kalian pakai kartu ini nih bakal dapat diskon 50%. Jadi tolonglah kenikmatan yang udah pemerintah Malaysia berikan tuh jangan dilewatin aja gitu. Jadi nikmatin aja, oke? Wow. Baiknya Jadi enak di Malaysia itu tidak hanya dirasakan oleh warga tempatan, tapi warga asing juga merasakan enaknya tinggal di Malaysia itu. Luar biasa. Ini baru Malaysia. Tidak memandang siapa dia. Selama dia masuk ke Malaysia secara resmi, apalagi mahasiswa, pelajar, maka diskonnya besar-besaran untuk belanja gila. orang Malaysia terhadap wisatawan. Gue lagi keliling-keliling di mall di Malaysia. Nah, enaknya di mall-mall Malaysia itu ya, sangat-sangat apa ya? Sangat-sangat friendly sama orang-orang yang datang bukan dari negara ini karena tidak punya paketan data. Jadi hampir di semua mall dan di semua tempat di Malaysia, terutama di Kuala Lumpur, gua nggak tahu di kota-kota lain, itu wifi-nya free tanpa password. Jadi dimanapun lu berada di mall di Kuala Lumpur pasti free wifi, bisa lu pakai kapanpun, selama apapun, mau ngapain pun itu bisa semua. Jadi gue seneng tuh ada di Kuala Lumpur. Jadi kayaknya nanti ketika gue nyampe rumah, kayaknya password wifi gue buka deh. Biar orang-orang yang membutuhkan wifi di sekitar rumah gue, ya udah gue kasih aja, toh bayarnya tetap sama kan. Toh di rumah gue juga yang make paling cuma istri gue doang sama anak gue buat nonton YouTube di TV. Jadi kayaknya akan gue buka password gue. Jadi buat kalian yang punya password wifi nanti janganlah berpelit-pelit. Iya, betul. Bongkar aja udah, buka aja. Nggak usah pakai password tuh deh. Buat apa sih di dunia? Ya Allah. Iya. Ini bagus Malaysia loh. Di mall saja difasilitasi wifi mu gratis loh. Kalau di Indonesia gak ada yang seperti itu tentunya. Masuk ke mall ada wifi pasti ada pasportnya. Oke teman-teman semuanya, itulah video reaction hari ini. Jadi itulah Malaysia. Kenyamanan, kenikmatan tinggal di Malaysia itu tidak hanya dirasakan oleh warga tempatan saja, tapi semua pelancong di dunia pasti merasakan hal yang sama. Gila. Dan yang patut dicontoh negara Malaysia adalah tentang pelajar Islam. Banyak. Malaysia itu selalu memberikan edukasi teman-teman ya. Cuman kitanya saja yang tidak mau niru. Andai kata kita mau meniru apa yang telah diedukasikan oleh negara Malaysia, insya Allah hidup di Indonesia itu akan lebih nyaman teman ya. Gak ada pungli, gak ada bunyi horn. Coba, pokoknya best lah. Jadi buat anda semua yang suka dengan video ini, please silahkan like, comment, dan share. Seperti biasa jangan lupa di subscribe terlebih dahulu channel daripada Hai Merbat TV ini. Baik, kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.